NBCC Women Pastor Conference te jabo, aro enia journey kurina ahina moi la friend khan la ghor aro poncha toh tai eman warm welcome hoi ke dia karne Isor ke bishi thanks aro tai ke bi bishi thanks. Aro moi ekta surprise apna ke dikhabole ase. Etu ase de, let's go together. See, this is frame. Oh, apna yate moi ke dikhibole paribo na nai? See, yate bhal para saina moi kote ase apna ne koi dibi ase. This is my friend. Etu toh moi laga sapni. Tai la husband, already husband hoi jaise. See. Apna no moi ke dikhi ase na nai, comment kuri dibi. And etu toh this year thakishe. Sob manu bi sundor sundor ase. Groom khan hoile bi, bridesmaid khan hoile bi, aro tai la sister khan hoile bi eman sundor sundor. Everyone is so beautiful. Enia ase. This is our frame. And moi ahina etu dikhina eman emotion thakishe. And then this too. This is my friend. Cho. Aro this is one bridesmaid khan, one bridal shower time te man etu gift dishe. Etu ase de. So etu toh moi la lips. Moi etu kurishe. And then another one. Bethel and Beno, 21 March 2024, this year ase de. So beautiful de. Tai evergreen bi pali de eman sundor aro screen tai jun eman mile. To etu khan saina eman emotional moi tai ke saina to eman. Ek din hoile ek din man sob bi shadi hola ase aro family kuribo aro family kura piche te toh aro bura buri hoi jana aro last ase bole aro mori jabo. Moi laga life toh eni ase. Etu karne best time ase koile moikhan ekjon ekjon thaka time te ekjon ekjon ke morom baji husband and wife bitor te bole ekjon etu toh most important ase. Hodai din moikhan yate dunia te thaki bole bi nohoi. Aro moikhan Psalms number 119 verse 19 te sa nishina, "I'm here on earth for just a little while." Moikhan Psalms number 119 te dikha nishina. Moikhan olop din yate dunia te thaki bole ase. Ek din hoile ek din moikhan laga permanent home te jai jabo. Aro moikhan laga permanent home toh kote ase koile heaven. Isor moikhan karne prepare kurina rakhi ase. Tate jai jabo toh. Moikhan la life bhabishe koile eman kandi bole mon aro ajikali ase koile dangor, baba, bura, bacha, eku hisab nai ase. Kun first jabo etu toh Isor laga hath te na hoi nishina. Tai toh etia toh alag hoi jaise. Sukri nishina moikhan ekelog aro birabo etu toh chance nai. Aro moi bi Isor rasta khulise koile moi bi aro enika family jai jabo. Who knows? Shadi hobo na nai hoile bi Isor rasta khulise koile pa ase. To moi la saman yate phone charge kuri ase. Very peaceful. We are making breakfast. Rosie, so sorry, okay? So we are going to drink tea, not tea, coffee here, and then, ooh, look at this beautiful view. Itna maza view hai, itna acha hai, kyun? Bahut sundar hai ye log. See, aisa ja raha. Wow, I miss this place. My friend is making breakfast. Etu khabo. Moi washroom jaise, thik aise, etu surprise banai de. Surprise. Let me show her face. Oh, see, still young. Isha, aji toh home tour eh. Sob se etu khushi pa etu paise. And then her first Mother's Day gift ase, taila sister pra dishe. Cho, yeah, etu toh eman precious. Aro etu sabi na over natural, over cute. Yes, and then this is mola friend mujun ke dishe. Ooh, I like this table so much. And then let's go this side. Ephine toh eni ase town, directly town ase ephine toh town. Etu toh main town hoise. And then this is also main town. So people are busy, busy, busy. Sauce. Bread toast and this is Sunday coffee. Today is not Sunday, hoile bi khabole ase. So finally, moi la chutney toh etu sugar roti burn kuri ase. Burn kuri ase, kobo ase. Din bhor khai na moi jun toh. Ayo, hoishe, etia toh pet toh full. And then etu induction aro let me show you the view. Hile light len dila me mafiki. Oh, piche te light ahi shule apna ke dikhabo. And she's working so hard. See. Isha, shokri hole bi ek din hole ek din man sob bi shadi hobo. Ek din hole ek din man sob bi mori jabo. Etu ase moi la life toh na. So, first jaise tai toh. Moi jun toh yate cha khaise, bhat khaise, ma moza pra. Aro takhan la ghor toh nearest highway osor te ase, hoile bi ekta light nai de. Ena jaise, ena jaise. Morning te apna ke dikhai dibo highway toh. Etu highway osor te ase. It's going like this and she's cooking still. She's the one, see. Man, beautiful, sundar skin bi na. Moribo hoile bi. Ama hoise de. Very hard working. Aro tai toh na maki, maki se. Chutu, chutu hoile bi man creative na. Aro tai laga wedding time te bi tai brush, gloom khan laga tai la mota laga friend khan pura brush banai na di dise. Aro khali nohoi na, bridesmaid khan ke bi mohan ke necklace na. Aya, talented ase. Very talented. Aro girly, girly. Maki, maki ase tai. Over maki, maki ase. Moi ke iman press kura karne. Hosa ase. Induction ko dida wa mo. Tai kuri ase. Ase, moi la nails eman bhal pra. I really love this. Manu mon di pra kuribole mon sabo de. Ooh, etu toh akhuni with smoke pork moi dikhi jaise. Kati kati thakise. And here is yam, he can do. Aya, favorite enia jaise de. And here, this morning moi breakfast na. Apni loke breakfast, breakfast khai loise ase. This is, moi sobse khushi pai etu la part ase. Yate fish bi pali bole paribo he. You can rear fish here, even fish. Fish. Aro man jana surprise ekta visit kuribole ase, malik na age ta. Tai laga Facebook page bi ase. To, see, tai la saman khan to borta. Instagram. To man ekta jana ekta friend laga surprise check kuribo. Tai laga Facebook page bi ase, I mean Instagram. Tai tu earring khan aro etu khan banai. Ooh, see. Apa, apa, saman khan sabi na. So, moi khan nishina tai laga wedding, tai la wedding bi tai, tai laga mota laga friend khan pura brush khan aro bridesmaid khan laga necklace bara man banai na dikhi ase. Ooh, saman toh man. She's very talented. He eneka banai. Instagram. Instagram, welcome. Te page ase moi dibo. Aro tai bi gift bi dina ase de. Man sundor. Yate ahina moi la dream eta fulfill hoi jaise. Moi eman diri lungi nohoa toh, eman lobole mon thaka toh. Ooh, see. Traditional earring khan mohan la ring ma la. Very clean she is. Ama hoina na. Tai ma hoina. Ni dress ni na ase. To pura tai banai ase. Etu bi tai banai dise, apna khan dikhi jai ase. Ende yate bi borta ase. Ooh. Wow, so yummy, yummy, yummy. So this is the view of Tseminyu. See, eman pleasing aro over peaceful. Ooh, bye bye. Etu gari rasta. Aro this is a peace school. Etu peace school ase aro etu tate Tenyimi Baptist Church etu. Tenyimi Baptist Church. tai dresser khula ase. I will let you know moi laga next destination toh moi kut jabo ase apna ke update kuri dibo. Aro I already changed my dress, etu toh moi pink shirt toh etu toh Kohima te kinishe de per 250 ne bazar te na toh kinishe. Toh yate makeup kuri ase here. Toh I'll makeup here. Hi. Okay. So we are here. Say hi, good morning. Good morning. Tai ke chari bole na mon nai hoise. One day tai loi na spend kura toh like yesterday toh kali toh kotha koi koina ki ki bi kotha koise na. Childhood laga biscuit laga kahani, kante laga kahani sob koina hoise. Aro moi koa nishina after long this time shadi hona mota la ghor aha piche ahina log pa ase, so bishi khushi paise. Khushi khobor kobo Nepali, tamne ramro cho? Ramro. Ekdom. Ramro. Ramro cho. Aya, aro ketia log pabo najane hoise hoile bi. Moi bosti thake dorne olabole napare na. Moi ke mati thake hoile bi. Finally, Isor rasta khuli na ena log. Tai toh cook kuri ase dorne ase. Etu apron bi bukhi na mon di na moi karne sacrifice kurina ase. Pauri bole bi napare o life te. Aya, moi bi chuli nakatile na hol thakisile koi. Se, aya, moi bi chuli nakatisile na hol thakisile. But kali tolai na kumaishe na. Hoi. Bishi manu hole bi tai koise moi chuli khata hole bi mila ase koina tai ke bishi thanks. Moi ke inika koa karne. Over suni ase. Ki hairstyle bi mili jai. Thank you so much support kura karne. Let's go. See. Siang. Pen than noi na hoi to. Chu, tala chuli to. Ooh. Wonderful. Advertise kura karne moi jun to ni chuli chari na ahise bitor te na. See, I told her, tai ke chuli na bandibi koina tai ke koi dise de. Ooh. To. Eta to dress up kurila aro moi ola ola ase. To, this is chicken curry and salad. Aro etu le smoked pork with akhuni and Rengma favorite dish etu toh yam curry, and this is rice. Ooh, aro sabi na pickle toh yummy yummy hole ase. See. Mana ghor te ahina mukbang kuri thakile nahobo. Tasty na. Video cha. So, ita asile olai jabole ase, and here is my friend. Thank you so much. Like trailer tai dhurina ase, aro etu tu manu ke aro drop kurina ase. So thank you so much. Words cannot express. So let's go. Khalin goi piano chule goi kish lata. See. Oh, I don't want to leave, but a time for everything. Hoi. Asige, just keep going, okay? One, two, three. Tai tu enia ja ase. Aro tai ke over miss kuri. Etia tu ase, bitor te eman saman toh hai. Manu toh tate tate toh borta. Hoi. Hi everyone. So we are apa kya hai? See, ma sacrifice kurna ase na. Moike drop kuri ase. Thank you, bishi thanks. Thank you, thank you so much. Chari bole mon nai lebo upai nai. Life to enekai jabole ase. Oh, morom nohoi. One day whole day spend kura toh hoise. Maiki ase, etu karne hala kuri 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 na. Thank you so much, Apiki. Aro din bhal hoise koile aro line log pabo bhal din te. Panchina one day spend kura toh bhal pra spend kurise aro. Apna toh mon dukh nakure tai shadi hoise. We are good friend, childhood friend. Aro tai ahina shadi kurise. To, tai laga handsome husband paise, Isor tai ke prepare kurina rakha toh pai, tai pai loise toh, etia ase koile, tai la family te bhal jabo na, So thank you so much. Bye. Bye. Huggy, huggy, huggy. Bye. Etu la sister to moke help kuri ase. Over cute tu. Anna.